yeɛni si le point de départ anda i tella, ur d-tettuɣal ara armi d amkan anda i tella. Hiya fi lḥaqiqa rubbama ur yefhim ara, mais Haǧer tella di tlemmast gar Ṣṣafa u Lmerwa, di tlemmast-nsen. Yeɛni mi tebda, truḥ ar Ṣṣafa, nettat truḥ ar Ṣṣafa, tuɣal-d armi d amkan-nni. Wagi d yiwen ccuṭ, axaṭer ma neḥseb-it aller et retour, tfehmeḍ? Ad tkemmleḍ akkenni ar Lmerwa, yiwen, sin, akka, ma tḥesbeḍ ad d-tafeḍ sebɛa iberdan, akkagi swaswa, amek i ttḥuǧǧun tura, u ad d-tuɣal ar umkan-nni de départ, swaswa. Akka, xaṭer di tlemmast i tella, mačči si Ṣṣafa truḥ ar Lmerwa, mbeɛd Lmerwa, ula ma yella akkenni, c'est sûr akkenni ad tekfu di Lmerwa, donc automatiquement ad d-tuɣal cwiya anda i tella. Hiya fi lḥaqiqa non, teddimara di tlemmast, donc ma truḥ ar Ṣṣafa, ad d-tuɣal d yiwen, ad truḥ ar Lmerwa, ad d-tuɣal d sin, ad truḥ ar Ṣṣafa, ad d-tuɣal tlata, ad truḥ ar Lmerwa, ad d-tuɣal, ad d-tafeḍ swaswa, ma d-tuɣal si Lmerwa, ad d-teɣli deg umkan anda i tella. Idan swaswa, leḥsab, xaṭer ad nuḥseb cwiya akkagi. Donc, nefka lweqt i wakken ad t-nexdem akkagi s lkaɣeḍ, kada, nufa-d swaswa, yeɛni. Swaswa. Hada huwa. Akka, a Ccix, wid yebɣan ad sawlen ɣer sin wuṭṭun n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44, zemren ad d-mudden iseqsiyen i Ccix Burbiya, i wakken ad d-yerr fell-asen, nettraǧu asawal-nwen. Akken d-nniɣ ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ur ẓriɣ ara, a Ccix, lḥeǧǧaǧ, axaṭer aṭas ahat i yebdan ttruḥun. Iḍelli waqil tella lbiɛta tamezwarut i iruḥen ɣer lḥeǧǧ. Akka, lbiɛta tamezwarut truḥ, llan widak ad d-yasen, rubbama azekka, slazekka, yeɛni lbaɛatat ttruḥun, baɛatat, yeɛni afwaǧ, yeɛni ttruḥun, akka, kul yiwen s nnuba-ines, s nnuba-ines. Idan, tidwilin-agi, madam mazal tadwilt-agi n wass-agi, yezmer ad d-rnun ad d-seqsin, ama f lwuquf bi Ɛarafa, ama imukan, yeɛni, i yesɛan azal dinna, xaṭer aṭas imukan i yellan, s lxuṣuṣ di Lmadina Lmunawwara, lǧameɛ n Nnbi ucbiḥ, tid ilaq ad t-id-iẓur yiwen, mačči d lwaǧeb, mais d ssunan. Yezmer ad iruḥ lmesǧid du lqiblatayn, anda i ẓuren ṣṣuḥaba ar Lquds, rnan ẓuren ar Lkaɛba, anda tdewwer, neẓra belli tdewwer lqebla di lweqt n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, idan llan ttẓallan akka, di tẓallit dewwren. Tani semman-as lmesǧid du lqiblatayn, llan lmasajid ssebɛa, sebɛa n lmasajid i yebna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz di Lmadina Lmunawwara, anda neẓra atranci-nni i d-xedmen ɣef Lmadina Lmunawwara. Akka, yeɛni, aṭas n lumuṛ, rubbama ma bɣan ad d-seqsin, ad d-seqsin fell-asen, ncallah. Nesɛa asiwel amezwaru, a Ccix, seg Iwaḍiyen. Alo? Alo, sslam ɛlikum. Azul. Sslam wa rahmatullah. Bɣiɣ kan ad hedreɣ akked Ccix, ma ulac aɣilif. Atan yid-k, Ccix. Naɛam. Naɛam, aseqsi-inek, aseqsi-inek a gma. Sslam ɛlikum, a Mass Burbiya. Sslam wa rahmatullah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Temsalt tmeṭṭut, par exemple, ruḥen seg uxxam, bɣiɣ lamer wergaz-is, 3 mois, d acu d lḥukm n ccṛeɛ i d-yennan fell-as? Alo? Alo, oui. Aseqsi-inek nefhem-it-id, aseqsi wayeḍ. Wagi kan i tesɛiḍ? Ah, wagi kan. Tanemmirt-inek. Ad tesleḍ i tiririt n Ccix. Nesɛa asiwel nniḍen. Alo. Azul. Axir fell-awen. Axir. Axir lɛafya. Tesɛiḍ aseqsi a weltma? Bɣiɣ ad d-seqsiɣ Ccix. Atan yid-m. Isem-is ccɣel, nekkini iḥerr-iyi yiwen. Mbeɛd, ccɣel qal ilaq ad dduɣ anebdu-agi, mbeɛd annulé, ama d qabel. Mbeɛd tura, llant kra n tlawin ad ttruḥunt ɣer temɣart-iw. Ccɣel ad s-qqarent belli ad d-tessufɣeḍ seg uxxam, ad s-heddrent bḥal ayen n diri fell-i. Mbeɛd tura tamɣart-nni tetqelleq, tugad ad tt-ssufɣeɣ neɣ acu. Ẓriɣ nekk amek ara s-sfehmeɣ belli nekkini ur ttuffuɣeɣ ara seg uxxam. Ẓriɣ ara, bɣiɣ ad ẓreɣ amek i yi-d-tini. D'accord, rǧu tiririt a weltma. Ṣaḥ. Tanemmirt-inem, tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen, Fazia, azul fell-am. Alo? Alo. Azul fell-am, Fazia. Axir, axir fell-awen. Axir. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix. Anɛam. Bɣiɣ ad s-iniɣ, nekkini d yiwet, nesɛa tameɣra ussan-agi di la famille, après ǧǧiɣ taẓallit-iw. Aha, ccɣel ula mlik, akk ur ttafeɣ ara ma zeddig, yeɛni, irkel, après qqimeɣ yiwet 3 yyam ur ẓulleɣ ara, ma d-uɣaleɣ s axxam. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que xedmeɣ, est-ce que Rebbi yesmeḥ, neɣ ma yuɣal ɣer tẓallit, am akken d abrid amezwaru zdiɣ. Ok. Rǧu tiririt a weltma. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? A ccix, dɛu-yaɣ s lxir ass-agi. D'accord. Ṣaḥit. Tanemmirt-im. Nesɛa asiwel nniḍen? Allô, lxir. Ɛeslama. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Naɛam. Ẓalleɣ nekk kecmeɣ l'hôpital, qqimeɣ 17 jours, ur ẓalleɣ ara. Mbeɛd xedmeɣ l'opération, tura aql-i 8 jours, daɣen ur ẓalleɣ ara, ẓriɣ amek i ilaq ad xedmeɣ. Acu i d-yenna ccix, xaṭer l'hôpital zeddig ɛla ḥal, ur bɣiɣ ad ẓalleɣ dinna. Naɛam. Bɣiɣ, en même temps, mazal sɛiɣ Remḍan, ur t-rriɣ ara deg ummas, ur ẓriɣ ara est-ce que normal neɣ ala. Naɛam. Rǧu tiririt a weltma. Nesɛa asiwel nniḍen. Fatiḥa si Friḥa, azul fell-am. Igzem usiwel n Fatiḥa. Ccix, nebda ad nerr ɣef iseqsiyen. Aseqsi amenzu. Aseqsi amezwaru, yeɛni d gma tenna i d-iseqsan ɣef tmeṭṭut ay yeffɣen seg uxxam tlata yegguren, yeɛni bla lebɣi-ines. Nekkni neẓra belli yella lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم i d-iqqaren belli من حقوق الزوج, yeɛni izerfan n urgaz, ma teffeɣ tameṭṭut, ilaq ad teffeɣ yeɛni s ccura, ad tcawer argaz-is, ad yili yeqbel. Wala ula d lḥadit nniḍen i d-iqqaren belli أيما امرأة أطاعت زوجها وصلت خمسها وصامت شهرها قيل لها يوم القيامة ادخلي من أي باب من أبواب الجنة شئت. Neẓra nekkni belli tameṭṭut ilaq ad tḍuɛ argaz-is. S lxuṣuṣ tuffɣa seg uxxam. Axaṭer akkagi d ccukuk ad d-tawi azekka, ad d-tawi ccubuhat, ad d-tawi. Ma yella teffeɣ s lebɣi-ines, ad yuɣal amr ɛadi. Tuɣal ma teffeɣ bla ma testeqsa-t, bla u netta ad yili yerḍa, yerḍa ɣef ayɣer, axaṭer testeqsa-t, yuɣal yeẓra, ulac ccukuk, ulac kada, i wakken ad yili lehna deg uxxam. Axaṭer ma yella nettat tetteffeɣ bla ma lebɣi-s, u netta ur yebɣi ara, u teẓra, ad yuɣal d ccwal, ad d-tekcem di les problèmes, daymen d ccukuk, d kada, wagi, yeɛni, tfelṭa, tameṭṭut-agi tfelṭa, ilaq ara teffeɣ ula yiwwas, mačči tlata yegguren, yiwwas ur ilaq ara teffeɣ bla ma yerḍa. Axaṭer d lmacakil, d uguren ad d-yawi ar twacult, tameṭṭut-agi, ncallah, ad d-yawi Rebbi, wakken ad tt-id-yehdu Rebbi, i wakken ad tcawer, ad teffeɣ s rrḍa-ines, mbeɛd ad tuɣal imi teffeɣ, yeẓra s anwa i truḥ, yerḍa fell-as, u ad tili tani net lǧennet, amek i d-ibeyyen Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥadit-agi, belli atah tameṭṭut ay iḍuɛen argaz-is, ay iẓallen xemsa ṣṣalawat yal ass, ay yuẓamen aggur deg useggas, Rebbi subḥanahu ad tt-issextir, ad tt-issextir, ad tekcem lǧennet, tiwwura n lǧennet i tebɣa ad tekcem. Akka, ncallah, ad tt-id-yehdu Rebbi, ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen a ccix. Allô? Allô? Azul, ɛeslama. Axir. Anɛam a gma. Testeqsiḍ ccix? Anɛam, ih. Atan yid-k. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Anɛam, aseqsi-inek. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a ccix. Anɛam. Win ara yesɛun idrimen n leɛcur, werɛad ur ffiɣen ara. Ma yelha ma nseddeq ar lǧameɛ, ad bnun lḥaǧa i lemtel, ad d-aɣen lḥaǧa, par exemple, un lustre neɣ iẓerbiyen. Aseqsi wis sin, maca uɣilif, aseqsi-agi nefhem-it-id, aseqsi nniḍen ma tesɛiḍ. Ɣef leɛcur. Wagi nefhem-it, nefhem-it aseqsi. Bnadem ar lǧameɛ. Nefhem-it aseqsi-inek. Neẓra ma tesɛiḍ aseqsi nniḍen a gma. D aya. Tanemmirt-inek, ad terǧu tiririt n ccix. Nesɛa asiwel nniḍen, Malika, azul fell-am. Allô? Azul a Malika, atan ccix yid-m. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. Bɣiɣ ad ẓreɣ kan, bac ad nehder ɣef lḥeǧǧaǧ. Anɛam. Sani ad ruḥen lḥeǧǧ bac pour accomplir l'émission-nsen i d-yefka Rebbi subḥanahu, nekkni yeqqimen dagi, amek i ilaq ad nqabel les mois-agi. Par exemple, ذو الحجة, ذو القعدة, ذو الحجة, nekkni, qu'est-ce qu'il faut faire pour accomplir العبادة-nneɣ. Anɛam. La deuxième question, c'est par rapport à une femme, ma tili f lḥayeḍ-ines, amek i ilaq ara tkupi la relation-ines avec le bon Dieu, puisque il faut pas qu'elle touche lmeṣḥaf, ilaq ara Ad tini akk ayen i d-yellan ɣer ddin, la taẓallit et tout, amek i tezmer ma tili pendant la période de les règles, amek ilaq ur tettkupi la relation-ines avec le bon Dieu. Voilà. Tanemmirt-inem a weltma. Sɛiɣ asiwel nniḍen. Samia, azul fell-am. Sslam ɛlikum. Ɛlikum sslam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix iseqsiyen. Naɛam. Naɛam, aseqsi amezwaru, bɣiɣ ad d-iniɣ a ccix, nekkini ma ẓẓalleɣ lefjer, qqareɣ lḥizb, neɣ tikwal lḥizb u nnefṣ, ayen umi zemreɣ. Ameɛna deg wass n lǧemɛa, ḥebbseɣ di lḥizb n lefjer-nni, qqareɣ surat Lkehf. Umbeɛd, mi ara d-uɣaleɣ ɣer deffir, est-ce que mi ara d-uɣaleɣ ɣer deffir, xaṭer tikwal ad d-uɣaleɣ ɣer deffir, tikwal ad d-uɣaleɣ ɣer zdat, bduɣ-d Lqur'an d tirni, si Lbaqara. Donc, ma d-uɣaleɣ ɣer deffir, est-ce que ad d-ɛawdeɣ akk ayen i d-ɣriɣ simma, neɣ ad kemmleɣ kan, ad d-uɣaleɣ kan ma d layan anda ḥebseɣ? Wagi, tfehmeḍ-iyi-d a ccix? Naɛam. Fehmeɣ-k-id. Agi seqsi wis sin, a ccix, est-ce que rawatib ttwaɣrant neɣ ala? Xaṭer tura ma xedmeɣ toute la journée, zemreɣ ad xedmeɣ rawatib, ad awḍeɣ s axxam, est-ce que ttwaɣrant neɣ ur ttwaɣrant ara? Agi, tis snat daɣen, di lakul nettẓalla ṭṭhur, af lweḥda, ur tt-id-yini akk la pause-nni, nettẓalla ṭṭhur, est-ce que zemreɣ ad jemɛeɣ lɛaṣer deg unebdu, xaṭer di ccetwa tani iban lɛaṣer ttaweḍ s axxam, deg unebdu tikwal ama deg ccetwa tikwal alamma d 5:30, donc, lɛaṣer-nni tuɣal zik ar 3, donc ma zemreɣ ad jemɛeɣ, tagi d wis sin. Aseqsi aneggaru a ccix, aqeṣṣer s lekdeb. Matalan, قال لك am teqṣir akka, neqqim ad neqṣer, ad d-ikcem yiwen ad k-yini hata. Wallah, deg uɛrur-ik i la nhedder, fell-ak i la nhedder, txedmeḍ aya, txedmeḍ aya s uqeṣṣer. Zeɛma ma nfak-d akka, nsekk-d afenǧal n lqahwa, tini, hata, yenna-d wagi, tkecmeḍ-d kan, ma d tlawin-agi, tkecmeḍ kan, ad nefru akk lqahwa-agi, xaṭer tura ad tesweḍ irkelli. Winna d-yenna-s, ma ɛendek netta d-yenna nɣiwel uqbel ad d-ilḥeq, ma d aqeṣṣer d lekdeb akkagi. Est-ce que yettuḥsab d lisem neɣ d aqeṣṣer kan akkagi? Neẓra-t, mi netta, bab, neẓra yakk belli d aqeṣṣer, umbeɛd nettuɣal ar lecɣal-nneɣ normal. D ayagi sɛiɣ a ccix-agi. Tanemmirt-inem a weltma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Rebbi, ncallah. Ad nebdu tiririt, ccix, ɣef iseqsiyen nniḍen, atan yekcem-d usiwel nniḍen. Azul. Ɛeslama. Allô? Allô? Axir a gma. Axir lɛafya, knis. Leɛnaya-k, leɛnaya-k a gma, sexsi ṛṛadyu bac ad k-d-nsel akken iwata. Yegzem usiwel, ad d-iɛawed gma. Ccix, ad nuɣal ɣer iseqsiyen, aseqsi n teqcict-agi-ni, ɣef usenḥes ɣef tmeṭṭut-agi-ni, meqbel ma teddu s axxam-is. Tura, amezwaru, amek i d-iqqar Rebbi Lqur'an Lkarim. Nnan-d lɛulama, mi d-yenna, wigad yesɛan leɛtab, leɛtab ameqqran yawm lqiyama, sin leṣnaf n lɛibad, n medden. Amezwaru yenna-d, ihḍer-d, yenna-d: ويل لكل همزة لمزة. Wagi ayen i t-id-yenna Rebbi, parce que yetttuci leɛraḍ, lɛirḍ n yiwen, ccaraf-ines, yettcewwih, yenna-d lwayl. Yefka-d wid, yefka-d lwayl nniḍen, wigad kadalika yettawin idrimen n wiyaḍ. Lwayl kadalika. Ayɣer? Axaṭer tukreḍ adrim n wayeḍ. Tewwiḍ sin-agi lwayl, sin lwayl di Lqur'an Lkarim, yeɛni icudd-iten Rebbi sebḥanu ar widak yettɛettadin ɣef imdanen, ama di cci-nsen, idrimen-nsen, ama di lɛirḍ-nsen, ccaraf-nsen. Ɣef annect-agi, tameṭṭut-agi tettwaxḍeb, mbeɛd, nnan-as ad d-nas ad kem-nawi après aseggas, d lḥeqq-nsen bac ad heggin iman-nsen, akka i d-yenna ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من استطاع منكم الباءة, ilaq ad tizmireḍ, ilaq tazmert, فليتزوج, yeɛni, ilaq tazmert, ilaq ad iheggi yiwen iman-is, ama d axxam-is irkelli, ama d axxam-nsen, ama d imawlan-is, ama ulac walu fell-as, ama ad as tilawin ad ttruḥun ar ɣur-s kada, wagi d leḥram wagi. Acu, yeɛni, i tebɣiḍ, acu wagi d cciṭan i ixeddmen akka. D asenḥes. D asenḥes, d cciṭan i yettḥewwisen ad iferreq di lweqt-nni, i wakken rubbama yella yiwen deg uqerruy-is argaz nniḍen, bac kan taqcict-agi ad as-beṭlen, argaz-nni kif kif, i wakken ad truḥ ar yiwet nniḍen, akka wigad-agi d lwayl, axaṭer d lhemz, d llemz, d nnamima, d lɣiba, irkelli ḥerm-it Rebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim. Nnamima d nnamam, nnamam-agi min lkabair, lɣiba, lɣiba-yagi win ad yettawi awal ar wihin, ar wihin, wakken ad iferreq. Kadalika, Rebbi Lqur'an Lkarim ihḍer-d, yenna-d ur ilaq ara ad teččeḍ aksum n gma-k wa huwa ḥay, ha? Wagi irkelli d ayen iḥerrem Rebbi subḥanu. Nekni, ma d taqcict-agi ad tt-idɛu Rebbi subḥanu, wakken nettat ad tt-iḥafḍen. Ma d wigad-agi ayen ixeddmen d leḥram, axaṭer kul yiwen ad iṭṭef tawacult-ines, ad isqeɛɛed axxam-is, ad isqeɛɛed iman-is, ad iwali iman-is akked Rebbi subḥanu, ad iwali anda yesqeṣṣer, ad yerr aḍar, ad itub Rebbi subḥanu, ur yettḥewwis ara ɣef yimdanen, i wakken s lxuṣuṣ ad ixdem lxedma ixeddem cciṭan, xaṭer cciṭan i iḥemmlen ad iferreq gar rgaz d tameṭṭut, gar yiwet yettwaxeḍben, tin mazal ur tedda ara, irkelli ikeččem-d cciṭan dagi, ikeččem-d wigi ixeddmen cceɛwada, d leḥram irkelli tigad-agi, ncallah ad d-ihdu Rebbi, ncallah, lxelq-is. Ncallah, ncallah. Ccix, weltma-agi nniḍen teqsa-d ɣef, teǧǧa taẓallit, mi sɛan tameɣra teǧǧa taẓallit, nek tlata wussan ur tẓul ara, nek ma yella, ma tuɣal ɣer tẓallit, neɣ akken d tikkelt tamenzut i tẓul neɣ ala? Tazwara, weltma-tneɣ Faziya tesɛa lḥeqq i wakken, yeɛni, ad testeqsi, en même temps, ad d-nini ikcem-itt lḥir, ikcem-itt lḥir, axaṭer teǧǧa taẓallit tlata wussan. Ṣṣeḥ, ur ilaq ad teǧǧa taẓallit ula yiwwas. Mačči tlata wussan, tlata yiwwas. Rebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim iqqar-d ur ilaq ad tseǧǧed ɣef lweqt-is. Yenna-d: ويل للمصلين, mačči wigi ur ttẓallan ara. ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Iqqar-d ur ilaq ara ad teshuḍ. Ad teshuḍ, meɛna-ines ad tettaǧǧaḍ, axaṭer ifka-as Rebbi azal. Tagi d lɛalaqa icudden. Aql-ik di tmeɣra n ṣṣeḥ, ma yella d ṭṭhur, lɛaṣer, sdukkel-itent matalan, ẓall-itent akkenni. Une fois yewweḍ 6 matalan, tekfa lecɣel n yiwwas, ẓall-itent ɛla laqal. Ṭṭhur, lɛaṣer, wagi ma yella yeṭṭef-ik mliḥ ccɣel, aql-ik di lxedma, aql-ik kada, efk-d Rebbi tiwwura. Ma yella d lmeɣreb, lɛica kif kif, yiwen lweqt yesɛa, tizmer yiwen ad t-isdukkel, aṭas imusnawen, i wakken ad t-iẓall ass-nni. Ur t-ittaǧǧa ara i uzekka-nni. Ur t-ittaǧǧa ara. Ɣef wannect-agi yiwen, même ur yesɛa ccɣel, i Rebbi yefka-d tiwwura. Tis snat, ma yella tehḍer-d, ur ẓriɣ ama d nettat axaṭer yella seqsi icudden wagi. Ala, aseqsi-agi n tẓallit, ad d-ini ur yezdig ara yiwen. Acu ilaq ad nẓer belli tizdegt d lḥaǧa yelhan, walakin ur tebṭal ara taẓallit ma yella mačči d nnajasa. Nnajasa, oui, ma yella ayen i d-iteffɣen si lɛebd, neɣ d idammen, lecɣal-agi, widak-agi, nesɛa-d aman n tasa, kada, lumuṛ-agi, wagi d nnajasa. Wagi n ṣṣeḥ, ilaq ad tiliḍ zeddigeḍ. Walakin ma yella am umikanisyan, yiwen cwiya akka, neɣ d yiwen ixeddmen di berra, neɣ d aɣebbar, wagi min ladab. Yeɛni, ilaq ad yili yiwen izeddig ma iqabel Rebbi n ṣṣeḥ. Akka i d-yusa di ddin-nneɣ, الطهور شطر الإيمان. Tizdeg d nneṣ n liman, d azgen. Wagi ma yella di lḥala lɛadiya, walakin ma yella di ḍuruf anda, di lxedma d kada, obligé, atan am tinna d-yesteqsan newweḍ ɣur-s, di leqraya yella cwiya n ustilu fell-as, neɣ d la craie kada, teẓẓul taẓallit-ines, ṣṣeḥḥa, ay axir teẓẓel di lweqt-is, wala ad tseǧǧed, axaṭer yella ssebba, cwiya txuṣṣ tizdeg, ṣaḥiḥ, tizdeg d ddin-nneɣ. Ddin tezdeg nekni, wagi daymen tweṣṣiḍ fell-as, akka i yella di layat, laḥadit aṭas. Idan, ncallah, ama tenna-d tura 3 yyam, d'abord ilaq ad tuɣal s usagi, ma yella atan, puisque tessel leǧwab, ilaq ass-agi d lǧumuɛa ad teẓẓal. Ad teẓẓal, ad teɣrem. Ad teɣrem d ussan, mačči aṭas, ad teɣrem irkelli. Ama ad s-ifasi Rebbi ayen iɛeddan, ala. Rebbi لا يظلم أحدا. Rebbi, txedmeḍ lḥaǧa, tṣeddqeḍ, teẓẓulleḍ, tuẓameḍ, Rebbi imerka kullec. Ukin txedmeḍ n lxir, tesɛiḍ lḥasana fell-as, mačči lmeɛna-is ass-agi tebda. Abadan. Abadan, ayen i teẓẓul i ukli, Rebbi subḥanahu tmerka. Walakin ussan-nni ad tettub fell-asen, ad testeɣfer Rebbi, ad s-tini semmeḥ-iyi, ad teqḍu, u Rebbi ncallah ad s-tsemmeḥ ncallah. Ncallah. Neqqim kan dima, Ccix, di tẓallit, weltma nniḍen i ɣ-d-yennan 17 wussan di sbiṭar mebla taẓallit. Uqbel annect-agi teḍleb-d fell-aneɣ dduɛa, ncallah, ad ten-iweffeq Rebbi ncallah, ad d-yefk Rebbi ncallah ṛṛeḥma-ines u lbaraka-ines deg yexxamen, deg twaculin irkelli ncallah merra. Aseqsi i d-yusan tani, cudden ar tẓallit, tenna-d di l'hôpital. Tura di l'hôpital, peut-être yiwen il pouvait pas ad iḥerrek, ad s-yini ṭṭbib, zemren, wagi nekni kul yiwen lḥala s lḥala-ines. Tura ma yella yiwen ixdem l'opération, yezmer ad yeqqim akka mustelqi ɣef wussu, axaṭer ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Yiwen ma yili di lḥala anda lehlak d aṭṭan, yezmer ad iẓẓal, mačči amek yili yettẓalla, ma yili di lḥala, yeɛni, ur yehlik ara. Yezmer, matalan, ad iẓẓal netta ɣef wussu-ines, ur d-yettker ara. Ad iɣer kan awal n Rebbi subḥanahu, ad iɣer surat Lfatiḥa, سبحان ربي العظيم, ad iẓẓal amek yezmer. Aṭas imusnawen nnan tzemreḍ ad teẓẓalleḍ amek tzemreḍ. Ma yella yezmer kan ad yeqqim, ad yeẓẓal s yiɣimi, s yiɣimi kan, ur yettḥerrik ara, ad iḥerrek kan aqerruy-is, akka cwiya cwiya kan aqerruy-is, d win ad ssuǧud, d win ad rrukuɛ, xaṭer acu i yezmer, i wakken ur tt-yettaǧǧa ara. Ma yella wala mliḥ ṭṭbib as-yini ilaq ad tḥerkeḍ ula d iles-ik ula kada, ur yezmir ara, mazal aqerruy-is iqerreḥ-it kada, wagi ma d-iffeɣ si l'hôpital ad ten-iɣer, ama wagi ya Rebbi subḥanahu, maɛfi. Wagi yesɛa xaṭer lɛudr, u lɛudr-agi, leɛder-agi-ines meqbul di ccṛeɛ n Ṛebbi. Déjà, nek, ccix, txedmem l'opération. Xaṭer l'opération, zeɛma ur tettḥerrikeḍ ara kulli, balak même awal ilaq ad thedreḍ, même wagi, tagi ad teɣrem, ncallah, madam atan d ussan tura, atan deg uxxam, ad teẓẓal amek tezmer, ma yella ilaq s iɣimi, s iɣimi, ma yella ilaq ad tili ɣef wussu, ad tili ɣef wussu, ma yella tezmer ad tbedd, ad tbedd s leɛqel-is, ad teɣrem irkelli, u Ṛebbi, ncallah, ɣafurun raḥim. Ncallah. A ccix, dɣa, dima d weltma-tnagi seqsan-d ɣef ddin-is, terra ddin-is, d acu? Tura, Remḍan mačči kif kif, mačči am tẓallit. Remḍan ur yesɛi ara lweqt. Imi mi terriḍ, Ṛebbi yeqbel. Axaṭer tesɛiḍ lɛadr, telliḍ min leɛdar, thelkeḍ, ur tezmireḍ ara ad tuẓameḍ, ad tuẓameḍ i melmi i twaɛaḍ. I melmi twaɛaḍ, i melmi i theggaḍ iman-ik, i melmi tella tazmert ar ɣur-k, ur tehlikeḍ ara. Akkagi wagi ccṛeɛ, tban laya. فعدة من أيام أخر. Ṛebbi yenna-d wigad ihelken, widak yellan d imsebriden, ur uẓamen ara, ma yekfa Remḍan, i melmi bɣan ad uẓamen, ad uẓamen. I melmi uẓamen, kif kif Ṛebbi subḥanu. Uẓamen di Cewwal, atan yelha, uẓamen di lqiɛda anda aql-aneɣ kif kif, du lḥiǧǧa. Lmuhim, ad iɣrem yiwen, madam yezmer. Ad iɣrem, yeɛni, u Ṛebbi subḥanu yetqebbel, ncallah, minnu. Ncallah. Ccix, gma-tneɣ i d-isawlen ɣef idrimen n leɛcur. Ini-ak ma nezmer ad nṣeddeq. Ṣṣeḥ, zzakat, Ṛebbi ihḍer-d fell-as deg wawal-is, di Lqur'an Lkarim, yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Imezwura, f acu Ṛebbi izwar s yes-sen, d widak, yeɛni, yufan acu ččen. D lmakla, zzakat n leɛcur, ilaq ad ruḥen ar lɛibad. Uqbel lebni n leǧwameɛ, uqbel lebni n lumur nniḍen, ama d lakul, ama d aɣerbaz, axaṭer ma yella lɛebd yečča, yeswa, yuɣ-d ddwa, wagi iruḥen ar lǧameɛ, d wagi iruḥen ar leqraya, wagi iruḥen, ilaq tazmert n bnadem. Ɣef annect-agi, Ṛebbi subḥanu yettrettib lumur amek ilaq. Ṛebbi subḥanu di laya ihḍer-d ɣef yimdanen d'abord. Yenna-d imeɣban, imelliẓen, widak yufan acu ččen, widak ma ččan ass-a azekka ur setten ara, widak yufan amek ad d-aɣen ddwa, widak ixuṣṣen aṭas, widak yesɛan ikridi ameqqran, ami yuɣal lɛebd yehlek, yehlek s ukridi, yuɣal stressé, yuɣal yettḥewwis ad izenz, nessen kra, ad iḥewwes ad izenz ula d leɛḍa-ines, am turet-ines, am kada lumur. Yeɛni, wigad-agi d imezwura. Axaṭer wigad-agi, ma yella nefka-yasen leɛcur-agi, nekkes fell-asen lḥerǧ yellan fell-asen, ula Ṛebbi subḥanu amzun nḥuǧǧ-d, amek i qqaren imusnawen, amzun iḥuǧǧ-d yiwen, axaṭer, amek i d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم: من نفس على مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله له أو عليه كربة من كرب الدنيا والآخرة. Win akkagi yettḥewwis taɣawsa. Ma tessusef taɛkumt. Tekkes taɛkumt, truḥeḍ ɣur-s, Ṛebbi subḥanu s lajer aṭas, aṭas, aṭas. Ɣef annect-agi, gma-tneɣ yezmer ad yefk i lǧameɛ, walakin ma yili kfan imeɣban, ma yili kfan imelliẓen, ma yili kfan wigad yettḥewwisen i wakken ad ten-nɛawen, ttruḥun, Ṛebbi mbeɛd yenna-d: وفي سبيل الله. Yenna-d: والمؤلفة قلوبهم. Yenna-d كذلك وابن السبيل, ibn ssabil-agi d amsebrid, widak-agi ttasen-d mbeɛd. Sont classés en priorité. Donc, nekkni akkagi ad sen-nini, ḥewwes wigad imeɣban llan, ilaq ad tḥewwseḍ ɣef wigad yelluẓen, wigad ulac acu ččen, wigad yufan ara, wigad yesɛan tiwaculin, s lxuṣuṣ dderya, ulac mi sen-d-yaɣen ama ddwa, ama lmakla, ama. Izwal n uɣmis wis sin n Radyu n Tizi Uzzu sɣur Tasaɛdit Tirak, azul fell-am. Ṣbaḥ lxir fell-awen, wa tanarin ad ḍefren deg uɣmis n 12, asmekti wis 11 n lmut n umjahed Ɛli Zaɛmum, d tajmilt i s-d-yettwaheggan taṣebḥit n wass-agi sɣur tidukla tagmat timettit n Ɛli Zaɛmum di taddart Iɣil Imula, d asmekti n wayen i yexdem ladɣa di tegrawla-nni n 54. Di tɣiwant n Iɛekkuren, tiwizi meqqren i d-yellan taṣebḥit n wass-agi s uttekki imezdaɣ d iɛeggalen n tdukliwin yemxalafen. Iswi n leqdic-agi d aseḥbiber ɣef twennaḍt d tririt n ccbaḥa i tudrin n Leqbayel. Di taddart n Iḥemziyen deg Lula Umalu, tettkemmil tedwilt tis setta n tmeɣra n tqendurt n Leqbayel s usenɛet n leṣnaf yemxalafen i yesmeyyizen yal tamnaḍt si lwilaya n Tizi Uzzu, am akken i tettkemmil tfaska n tmedyazt s tmaziɣt i d-tesdari tɣiwant n At Ziki s uttekki n yimedyazen si tmanya lwilayat n tmurt-nneɣ. Ttfaṣil deg uzwel-agi ad t-id-tḍefrem deg uɣmis wis sin n Tizi Uzzu ɣef 12 swaswa. Nuɣal nkemmel aḥric wis sin n tedwilt n tcerɛit, wa d-neṭṭef isawalen, nesɛa asiwel nniḍen, azul. Alu. Ɛeslama a weltma. Fell-awen, nekk d Werdiya, si Tizi Raced. Anɛam a Werdiya. Min Rebbi s lxir, cekreɣ-ken aṭas, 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 ɣef tedwilt-agi txeddmem akka, lha, ken-iḥareb Rebbi fell-awen, ncallah, s teɣzi n leɛmer-nwen. Tanemmirt-inem a weltma. Neɣ ayen nkukra, s teɣzi n leɛmer-nwen. Tanemmirt a weltma, tesɛiḍ aseqsi? Sɛiɣ aseqsi, justement, tura d ccix ɣef yelli, sɛiɣ yelli, tezweǧ 5 snin ayagi. Tɣer l'université n Tizi Wezzu akked uqcic-is n Bgayet, tessen-it, 5 snin ayagi, tura truḥ ɣer Lezzayer, umbeɛd amezwar, aseggas amezwar tɛic yid-s normal, netta ixeddem di Lezzayer, netta di Bgayet. Weltma i d-yettas, aseggas wis sin, yewwi-tt ɣur-s ɣer Lezzayer, mbeɛd yelli-agi d wergaz-agi-ines ur mseɛdalen ara, ur d-ikeččem ara zik s axxam, ur necrek ara wusu. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Ur necrek ara wusu, ccher, cehrayen, tlata, ad iruḥ ad yaqmeḥ ɣer ṣṣeḥra, ad uɣaleɣ. Mbeɛd akken kan, yuɣal terfed taqcict, tura 3 snin ayagi, kul wa weḥd-s. Kul yiwet ur d-taf n ssebba, yelli-agi tacixet ur nettat, txeddem, neɣ yelli txeddem, txeddem, tura netta weḥd-s, nettat weḥd-s, tura qad texdem, neɣ anɛam, weltma texdem, ma tt-id-awiɣ, ma tt-id-awiɣ, ma tt-xedmeɣ. Nni-as, nawi s axxam-nneɣ, ma teɛyiḍ deg-neɣ, d acu yellan gar-i yid-k, ad s-yini ur kem-ttawiɣ, truḥ s ruḥ, ma d ur kem-ttawiɣ ara. Tura ṭalbeɣ ccix, tura yefhem amek i ilaq ad xedmeɣ yelli-agi. Argaz-agi-ines, ur tt-ifat, ur tt-irgel, mi iɣunza-tt weḥd-s kan, yerna ur tesɛi d acu tt-yuɣen. Nɛam, weltma. Netta akken kan yettɛic weḥd-s, ur necrik wusu, ur necrik wacemma, ḥaca učči d lmakla. Aca, inti d acu ara xedmeɣ yelli-agi. Nɛam, weltma. 3 snin ayagi. Anɛam, weltma, rǧu tiririt n ccix. Nesɛa asiwel nniḍen. Ṣaḥḥa, ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt. Asiwel nniḍen. Alo? Alo, mselxir a Malika. Bɣiɣ ad seqsiɣ Docteur Mouzi. Anɛam, Malika, atan ccix yid-m. Bɣiɣ ad d-ihder akkagi ɣef lḥijab, acu i ilaq ad terseḍ, amek ilaq ad terseḍ. Bɣiɣ daɣen ad d-seqsiɣ, parce que aṭas i d-yeqqaren ilaq ad terseḍ les couleurs, ilaq ad terseḍ kan les couleurs foncées. Bɣiɣ ad d-ihder akkagi cwiya ɣef lḥijab, bac même ad d-ihder akka fell-as, parce que aṭas ur t-id-qbilen ara di la société-nneɣ. Maɛlic a weltma, ad tesleḍ tiririt n ccix, ncallah. Ṣaḥit. Tanemmirt-im. Nesɛa asiwel nniḍen? Alo? Aha. Alo, axir fell-awen. Axir a Faziya. Axir, bɣiɣ ad d-seqsiɣ ccix, bɣiɣ ad s-iniɣ sɛiɣ lweswas, sɛiɣ lweswas, nekk d tin i d-iseqsan tura akka ɣef tẓallit. Naɛam. Bɣiɣ ad s-iniɣ sɛiɣ lweswas, u ma ttruḥeɣ akka ttrazafeɣ s ixxamen, xas mazal tura seqsaɣ-k-id ɣef tmeɣra-nni, xas ma ttruḥeɣ ttrazaf, ur ttẓallaɣ ara, parce que ttɛifiɣ. Sɛiɣ ayen din aman, aman n slaka, nekkni dagi di tmurt ulac ṛṛabuni, akkagi, ttɛemmiren aman daxel ibelyan, daxel leḥwayeǧ, ttɛifiɣ ibelyan-inu, ma ttafeɣ, ur ttafeɣ ara iman-iw am uxxam-nneɣ. Ccɣel ma d-ruḥeɣ, ttestehziɣ di tẓallit, ma uɣaleɣ-d, neɣ ma yella sɛiɣ l'occasion akkagi ad awiɣ taqerɛet aman daxel n tqerɛet, ur ten-ttɛifiɣ ara. Ur ten-ttɛifiɣ ara, ttẓalleɣ, en plus, stifeɣ-tent akkenni, ttɣrameɣ-tent i plus di nnhar. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma zeɛma, qqaren-iyi-d akk mi besmellah s wi, ttinin besmellah, ẓẓall yis-sen, ar ɣur-sen zeddigit, ma ar ɣur-i, ur zeddigit ara, ɣur-i ttwaliɣ-ten wesxen. Anɛam. Ur ẓriɣ ara d lweswas i sɛiɣ akka. Ad ẓreɣ ma sɛiɣ ddanb zeɛma akka, yernu qqareɣ-asen akka gar wudem uɣalen ẓran belli ttɛifiɣ aman-nsen, zeɛfen fell-i, qqaren-iyi-d lhan akka, ini kan besmellah, teẓẓalleḍ yis-sen, am nekkni nettẓalla, nettẓalla yis-sen. Nekkini, sɛiɣ ara d lweswas neɣ d acu-t. Ad m-d-yerr ccix tiririt ɣef wayen i d-testeqsaḍ, ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen. Zuhra, azul fell-am a Zuhra. Alo. Azul a Zuhra, ɛeslama. Bxir. Ɛeslama. Tesɛiḍ weltma aseqsi? Aya, tlata isteqsiyen i sɛiɣ, a ccix. Allah ibarek, ruḥ. Ibarek fik. Naɛam. Nekk zewǧeɣ akked yiwen ɛamayen-agi, mbeɛd uɣaleɣ-d di Remḍan-agi. Ur yenfeq ara fell-i, yettak kan lḥeqq i yessi-s. Yettnaɣ-iyi yessi-s. Yernu ur yenfeq ara fell-i. Yessi-s. Asteqsi wis sin, yessemliḥ Remḍan, yettsekkir. Yernu yettgalla deg-i, nekk ad s-d-iḥmun, nekk ad s-d-isewwen deg uzal, umbeɛd tura rriɣ kra n Remḍan-nni ččiɣ akken di, ur ččiɣ ara, meɛna tuẓameɣ imi ḥesbeɣ iman-iw am akken ččiɣ takudest. Nekkini rriɣ kra, mazal-iyi kra. Naɛam, a weltma. Asteqsi wis tlata, yenna-yi-d ssufeɣ-iyi-d lkarṭa, nekkini aql-i ur ruḥeɣ ara ad ssufɣeɣ lkarṭa. Iwet-iyi, yerẓa-yi tayuga n telɣatin n ddheb. Yenna-yi-d ma d tafamilt i telliḍ, kker ɛemmer lqecc-im, d baba akked mmi-s ɛemmi i yi-d-iwwi. Yenna-yi-d siwel-asen, ad d-asen ad kem-awin, wwin-iyi-d. Naɛam, a weltma, rǧu tiririt n ccix, ncallah. Ih, ṣaḥit. Tanemmirt-im, tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen. Ǧamal. Azul. Alo. Azul a Ǧamal. Axir fell-awen. Axir a Ǧamal. Tesɛiḍ asteqsi? Madame, maɛlic, asteqsi ccix. Naɛam. Sɛiɣ sin isteqsiyen ɣef uḍḥiya. Amezwaru ɣef xerfi, ma d axerfi, parce que tura ttnuzun ixerfiwen-agi, wigad i imuqaren yeṣleḥ, axerfi yeṣleḥ. Normalement, ccix ad ifhem, ça veut dire yeṣleḥ. Ẓer, est-ce que iǧuz l'uḍḥiya neɣ ur iǧuz ara? Daɣen l'uḍḥiya, daɣen ma yili deg uxxam keččini, am nekkini tura ttɛacaɣ akked umɣar n baba, ttɛacaɣ deg yiwen n uxxam, nesɛa même cuisine, nettṣerrif kif kif. Est-ce que nezmer ad necrek l'uḍḥiya neɣ xaṭi, neɣ ad tt-ixdem kan yiwen? Anɛam a gma. Ad tesleḍ ncallah tiririt. Anɛam a gma, nefhem-ik-id. Tanemmirt-inek, tanemmirt. Ɛumar, azul fell-ak a Ɛumar. Azul, salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Nekki bɣiɣ ad steqsiɣ ccix, nekki d axeddam. Donc ad ffɣeɣ ṣṣbeḥ, ad ẓalleɣ lefjer. Umbeɛd seg uzal ur ttẓallaɣ ara, d axeddam, ulamek. Donc tameddit mi d-wwḍeɣ, ttawḍeɣ-d ɣef lmeɣreb, des fois uqbel lmeɣreb. Juste ad duceɣ. Alors, ad ẓreɣ, est-ce que zemreɣ ad ẓalleɣ lmeɣreb tamezwarut ama yi-tfut, neɣ ad ẓalleɣ akk ṭṭhur akked lɛaṣer, neɣ amek i ilaq ad xedmeɣ? Anɛam. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-inek a gma, tanemmirt. Ad neṭṭef asiwel n Ɛelǧiya. Ɛelǧiya? Alo? Igerrez usawal n Ɛelǧiya, tzemreḍ ad ɣ-id-tɛawdeḍ tikkelt nniḍen. A ccix, ad nuɣal ɣer iseqsiyen imenza, nkemmel kan di tririt, weltma-tneɣ i ɣ-d-isawlen, testeqsa-d ɣef lḥiǧ, ɣef amek ad tkemmel, teqqar amek ad xedmeɣ itmem lɛibada di tallit-agi-nni. I tazwara, aseqsi igerrzen wagi, axaṭer yiwen tura yebɣa ad icarek am lḥuǧaǧ-agi i iruḥen ar dihin, netta yeqqim da. Da. Tura iruḥ ara ar imukan-agi. Tazwara, lachur-agi, lachur umi yeqqar Rebbi subḥanahu, lachur lḥurum. Amek i d-yusa di Lqur'an Lkarim, منها أربعة حرم. في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض. Asmi d-ixleq Rebbi subḥanahu, yella 12 igguren, 12 igguren, rebɛa seg igguren-agi d meqqar lachur yettwaqedsen ar Rebbi subḥanahu. Anwa-ten? Illa Dhu Lqiɛda, Dhu Lḥiǧǧa, Muḥerrem wa Raǧeb. Rebɛa-agi. Tlata xeddmen deg-sen lḥeǧ, lḥiǧǧ-agi, Dhu Lqiɛda, atan yebda, d'ailleurs, aql-aɣ deg-s, Dhu Lḥiǧǧa, mbeɛd ad d-yas, aql-aɣ Dhu Lqiɛda, ɛafwan, yeɛni, d-uɣlen neɣleḍ, Dhu Lqiɛda, mbeɛd ad d-ikemmel cwiya, ad nekcem Dhu Lḥiǧǧa, ma lḥuǧǧaǧ ad d-awḍen ar lmanasik-nni imeqqranen anda bedden ɣef Ɛarafa, ad naweḍ ar 9 di Lḥiǧǧa, 10 di Lḥiǧǧa, ad yili d lɛid, d ɛwacer. Illa Muḥerrem i d-ittasen mbeɛd i wakken imdanen ad uɣalen s ixxamen-nsen u nutni aminin, xaṭer iḥerrem Rebbi, yeɛni, yiwen ad yeɛtadi ɣef wayeḍ, akka di lachur-agi. Ittili Rajeb, Rajeb zik axaṭer Iɛraben xedmen-t spécialement wakken ad xedmen lɛumra deg-s. Rajeb-agi d yiwet taddart i t-ixedmen, rran-t i wakken ad xedmen lɛumra. Idan, igguren-agi, sɛan lqadasa ɣer Rebbi subḥanu, ayen ay yexdem yiwen deg-sen yetḍaɛaf lajer. Yettḍaɛaf Rebbi lajer. Ama d ṣṣadaqa, yezmer ad iṣeddeq di lḥeǧǧa-agi, di lqiɛda, di Muḥerrem. Yella ma yuẓam yiwen, neẓra belli yettili d'abord Ɛarafa, yettili 10 wussan di lḥiǧǧa, wagi d-yehder Rebbi surat lfeǧr, والفجر وليال عشر. Layali lɛecr-nni, aṭas imusnawen i d-yennan d الأيام الأولى من ذي الحجة. 10 wussan-nni n di lḥiǧǧa. Ay le premier armi d 10, ad tekkseḍ, bien sûr, ass n lɛid, ṭebɛen, deg wass n lɛid, ula qa yiwen ad yuẓam. Walakin 10-nni d wigad-nni, Rebbi yefka-yasen azal annect-ilat, aṭas imusnawen d-iqqaren ad yuẓam yiwen di 10 wussan-nni, arma yewweḍ ar Ɛarafa. Ṣṣadaqa telha di lḥiǧǧa, di lqiɛda, di Muḥerrem. Donc, yuka ayen yexdem n lxir, yezmer ad t-yexdem netta atan dagi. Atan dagi, yella lḥaǧa atan i iḥemmel Rebbi aṭas, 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 atan d awḍer ɣur-s, ad iḍeḥḥi. Ha? Ad iḍeḥḥi, ad iḍeḥḥi, yeɛni ad yaɣ ixef, neɣ axerfi, neɣ i wakken ad t-iḍeḥḥi. Wagi, c'est un sacrifice, i wakken ad icubi cwiya lḥuǧǧaǧ. Xaṭer lḥuǧǧaǧ ttaken lhadi, lhadi akkinna, d l'uḍḥiya i zellun di lḥuǧǧaǧ di lḥaram, dinna anda yella, anda ixeddmen manasik-agi n lḥeǧǧ. Ɣef annect-agi, wigad-agi irkelli d lumur i yezmer yiwen ad ixdem, u netta atan dagi. Idan yezmer ad yuẓam di Ɛarafa, yezmer ad yuẓam 10 ayyam di lḥiǧǧa, yezmer ad iṣeddeq, yelha mliḥ, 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 ma yexdem sunnet Ibrahim Lxalil, ad tt-id-iḥyu, ad iḍeḥḥi, wagi irkelli d lumur anda imusnawen nnan-d belli d lḥaǧa yelhan ma yella ixdem-it win ur iḥuǧǧen ara, yeqqim dagi. Neqqim kan d weltma-agi tefka-d aseqsi nniḍen, ma tili s tarda, lakin kan teqqim ccɣel en relation, nettat i yegda Rebbi subḥanu. Neṣṣeḥ tamezwarut, tameṭṭut daymen attan en relation. Pourquoi ? Parce que xaṭer ma yella yiwen ur yettẓalla ara deg wussan-nni, mačči lmeɛna-ines coupe la relation, on n'a pas coupé la relation. D'abord, yezmer ad yedɛu. Dduɛa, ya Rebbi subḥanu, sinon ad terfeḍ ifassen-ik ad tedɛuḍ. Yeǧuz, ula attan s tarda, mais dduɛa yeǧuz. Yeǧuz ad tessebḥeḍ, yeǧuz ad testeɣfreḍ, yeǧuz, yeɛni, ladɛiya akk i d-yusan di Lqur'an Lkarim, ad t-id-tawiḍ s nniya n ddeɛwat. Ddeɛwat n lxir. Idan, yezmer ad yesteɣfer, yezmer ad yedɛu, yezmer, aṭas n lumur, yezmer ad yexdem yiwen, atan toujours en relation akked Rebbi subḥanu, il n'a pas coupé la relation. Yeɛni, bac ad d-yini yiwen atan yegzem, ur yegzim ara, ur yegzim ara. Acu, lḥaǧa yellan ccuruṭ i ilaqen, wagi, c'est tout à fait logique. Ur yezmir ad yuẓam yiwen netta atan s tarda. Ur yezmir ad iruḥ ad yeẓẓal netta atan s tarda. Am yiwen, ma yili deg-s nnaǧasa, kif kif. Ma yesɛa en relation akked Rebbi, am i d-nenna. Walakin meɛna-ines, ur yettẓalla ara, hada ma kan. Ma yekcem ar Bayt Rraḥa, kif kif. Ur ad yedker Rebbi dinna. Mais la relation akked Rebbi, toujours. Yeɛni, bac ad tkupiḍ 100%, c'est pas, ula ḥedd dagi annect-agi, ula annect-agi. Tani, leɛmal ṣṣaliḥa, aṭas i yellan, ad tẓureḍ, ad txedmeḍ lxir, ad twaliḍ wigad i ihelken, ad tṣeddqeḍ, wagi irkelli d lɛibadat. Xaṭer ddin lislami, asmi d-yusa, yewwi-d tanawwaɛat lɛibadat. Imusnawen qqaren, mačči am ladyan n zik. Ladyan n zik ad d-yawi kan, par exemple, taẓallit. Yella ddin yewwi-d kan tuẓumin. Yella wayeḍ yewwi-d leɛcur. Yiwen yewwi-d, matalan, lḥeǧǧ-agi, am lweqt n Sidna Ibrahim. Mi asmi d-yusa Nnbi ucbiḥ, yewwi-d irkelli, icmel-d akk ladyan. Ɣef wagi ad tafeḍ daxel taẓallit, ad tafeḍ daxel tuẓumin, ad tafeḍ daxel leɛcur, ad tafeḍ daxel lḥeǧǧ, ad tafeḍ ṣṣadaqa, ad tafeḍ, yeɛni, aṭas n lɛibadat i yellan, u lɛebd kul ma yexdem lɛibadat, ad iqerreb ɣer Rebbi subḥanu. Ula d lḥadit, ما تقرب العبد إلي مما افترضته عليه. Ḥaǧa, lɛebd akk i d-yettqerriben ar ɣur-i, ma yexdem lḥaǧa i yellan d lferḍ, iqerreb-d ar ɣur-i. U mazal ad yettqerrib lɛebd ar ɣur-i, ma yexdem ssunan. Ssunan. Akka d-yusa di lḥadit n Nnbi ucbiḥ. Idan llan aṭas n lfara'iḍ, llan aṭas n ssunan, anda lɛebd atan daymen ad txedmeḍ di lweqt, ad tqerrbeḍ ar Rebbi subḥanu. Weltma nniḍen, Ccix, tessawel-d, tenna-k di tẓallit n lefjer, kul ma tẓall lefjer teqqar lḥizb. Tenna-k, lameɛna di lǧemɛa teqqar surat Lkehf. Tenna-k ma yella mi ẓuleɣ tagi, ma zemreɣ ad d-uɣaleɣ ɣer deffir, neɣ zemreɣ ad kemmleɣ directement? I tazwara yelha amek i txeddem. Axaṭer ass-agi d ass n lǧumuɛa, d Lkehf ilaq ad nɣer. Wagi yusa-d di lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم, أن سورة الكهف, win ad tt-iɣren, Rebbi ad s-d-ifk tafat gar iḍarren-is alamma tewweḍ ɣer yigenni. Di lḥadit nniḍen ad tili d tafat deg uẓekka-ines. Di lḥadit nniḍen ad tdafeɛ fell-as ula deg uẓekka. Lmuhim, tasuret-agi n Lkehf, tasuret i ilaq yiwen ad iɣer ass-a n lǧumuɛa. Lǧumuɛa yettwaxdem surat Lkehf, ad tt-iɣer yiwen alamma tuɣal d lɛada ur tt-yettaǧǧa ara. Ur yeqqar ara, même ur yeqqar ara leḥzab nniḍen, maɛlic. ass n lǧumuɛa ad iɣer surat Lkehf. Ayen txeddem d ayen igerrzen, d ayen yelhan, ilaq ad tkemmel akka fell-as. Ama tbeddu, mbeɛd ad tuɣal ar deffir, ad tkemmel, normal, ad tkemmel, matalan surat Lbaqara tneṣf-itt, mbeɛd ass-agi yusa-d lǧumuɛa, tɣer lǧumuɛa, azekka ad tkemmel, tuɣal ar deffir, ad tkemmel Lbaqara, s azekka ad tkemmel ama tekfa, akka i as-nini. Tehḍer-ak-id daɣen ɣef rawatib, a ccix. Rawatib, بإجماع العلماء لا تقضى. Rawatib d ayen yernan ɣef tẓallit n lferḍ. Am ṭṭuhur matalan yesɛa snat, uqbel rebɛa qrib, d nnawafil. Nnawafil-agi ma ifat lweqt-nsen, لا تقضى. Lḥaǧa yezmer ad iqḍi yiwen d lwitr, lwitr, muẓla lwitr, lewter, azekka-yin, uqbel tafejrit yekker-d, ad t-iẓẓal. Llan kra d-yennan ur t-teqḍiḍ. Llan kra, walakin وإن كان الأعلى، أغلب العلماء قال الرواتب السنن لا تقضى. Axaṭer-nni ttwacuddet ar tẓulla, ma ruḥ lweqt-is, ruḥent, axaṭer daymen llant yal ass, yal ass llant rawatib-agi, llant nnawafil-agi, yezmer ad t-iẓẓul lɛebd ma yella truḥ-as yiwwas, iruḥ-as kra, maɛlic, ulac fell-as. Nnig daɣen, ma tezmer tejmeɛ gar lɛaṣer d ṭṭuhur. Tamezwarut, tenna-d tẓalla ṭṭuhur, nettat di lqaɛa i tella, ɣef lweḥda, iǧuz, yeɛni, lweqt yekcem-d, ɣef lweḥda daymen lweqt dagi di Tizi Uzzu yekcem-d. Xaṭer yettili zzawal gar 12:30 alamma d lweḥda swaswa. Yezmer ad yili ɣir 4, yezmer ad yili ɣir 10, yezmer ad yili ɣir 20, mais ma yella ɣef lweḥda, sûr yekcem-d. Donc, win iẓullen ɣef lweḥda, taẓallit-ines ṣṣeḥḥa, ṭṭuhur. Ma d lɛaṣer, tenna-d deg unebdu, yeɛni tettaweḍ ɣef 3:30, 4, ṣafi ma tewweḍ s axxam ad tili d 5. Maɛlic, ad tẓall deg uxxam ɣef 5. Ur tt-tejmeɛ ara. Imi ma tt-tejmeɛ yiwen, ma yili yesɛa lɛuder. U lɛuder ilaq ad yili cerɛi. D tacerɛit i t-id-yennan, am win yellan d amsebrid. D amsebrid. Tezmer ad texdem ttesbiqa. Ur tettesbiq ara lɛaṣer, ad teǧǧ-it mi tewweḍ s axxam ɣef 5, 5:30, ad tẓall, ulac fell-as. Nnig daɣen a ccix, ɣef uqeṣṣer n lekdeb. Aqeṣṣer, amek i d-yusa di yiwen lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, yella yettqeṣṣir, ولا يقول إلا حقا، ولا يقول إلا صدقا. Nnbi صلى الله عليه وسلم yettqeṣṣir, ad d-nefk yiwet temsalt yiwwas. Yiwwas, matalan, yusa-d yiwet temɣart, tenna-yas, a Nnbi, yeɛni, est-ce que nekk ad kecmeɣ ar lǧennet? Ar lǧennet. Yenna-yas, ulac, yenna-yas, ur tkeččmeḍ ara tamɣart ar lǧennet. Ur tkeččem ara tamɣart, ur tkeččem ara lǧennet. La tettru, truḥ. Mbeɛd, yettqeṣṣir akked Nnbi صلى الله عليه وسلم, yettqeṣṣir. Mbeɛd, isawel-as-d. Ini-as, ɣef acu teḥzen axaṭer ad tekcem ɣer times. Ini-as, ala, ur tt-tkeččmeḍ ara ar lǧennet, ur tt-tkeččmeḍ ara d tamɣart, mi ad tt-tkeččmeḍ d tilemẓit. Axaṭer ulac timɣarin di lǧennet. Akka i yettqeṣṣir Nnbi صلى الله عليه وسلم, yella yeqqar-d akkagi kra n lumuṛ, anda yettqeṣṣir, mbeɛd yewwi-as-d laya, belli جعلناهم أبكارا عربا. Ha? أبكارا, meɛna-s bikr, meɛna-s d tilemẓit, d tamecṭuḥt di leɛmer. Idan aqeṣṣer daymen ilaq ad yili di lḥeqq, i wakken ur yetteffeɣ ara i ubrid, axaṭer yezmer ad d-yini yiwen d lḥaǧa, c'est vrai, des fois, ad d-tiniḍ lḥaǧa ur yesɛan ara vraiment lmeɛna, ur yeṭṭuru ara, kada. Ṣaḥ, walakin yella anda yeṭṭuru. Yella anda balak kečč ur teẓriḍ ara, belli kečč tḍurreḍ, netta ur d-yehdir ara. Yella anda balak yiwen yejreḥ wayeḍ, netta ur ifaq ara. Ɣef annect-agi yiwen ad iɛass iman-is. D lumuṛ timecṭaḥ, ɛla kulli ḥal, mačči d lkabair, ma yella d lḥaǧa akka, walakin Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yesteɛlim, yesselmad i yimdanen, i wakken ur skiddiben ara merra. D'ailleurs, tella yiwet teqsiṭ d tamecṭuḥt, yiwet tmeṭṭut tesɛa mmi-s, tsawel-as-d i wakken ad s-tefk aɣrum. Dɣa Nnbi صلى الله عليه وسلم iwala ara aɣrum-nni deg ufus-is. Dɣa yenna-yas, acu s-tefkiḍ i uqcic-agi? Dɣa tenna-yas aɣrum. Yenna-yas, والله, yeggul, لو لم تعطيه, ur s-tefkiḍ ara, كتبت عند الله كذبة. والله لا تكتب الكذبة كذبة حتى تكتب الكذبة كذيبة. Alamma askiddeb amecṭuḥ yettwakteb ɣer Rebbi subḥanahu d sayyi'a tamecṭuḥt. Ɣef annect-agi fiha, i wakken ur tesselmad ara i dderya-ines askiddeb. Netta azekka ad yeskiddeb lḥaǧa ameqqraḥan. Am tura, ad iruḥ as-yini i yemma-s, xedmeɣ matalan umuṛ-agi n leqraya, ur d-yexdim ara. C'est un exemple. Ad yuɣal as-yini yewwi-d des bons résultats, des mauvais résultats. Ɣef xaṭer nesselmed askiddeb. Askiddeb, yeɛni, d lḥaǧa n dir. N diri. Nnbi صلى الله عليه وسلم yella ṣṣadiq l-amin, yella yettwasemma, yella ɛemmer yeskiddeb. Ma yella d akka d lḥaǧa d aqeṣṣer, ad yesteɣfer Rebbi yiwen. Qqar, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar, ma temlileḍ akkagi akked aqeṣṣer, nekk ad twayeḍ kulli di lqahwa-nni, d aqeṣṣer irkelli. Iqqar-d uqbel ad truḥeḍ syenna, asteɣfer Rebbi, asteɣfer, u Rebbi ad k-isemmeḥ. Ncallah. Weltma-tneɣ Werdiya i d-tzun si Tizi Racid, tenna-k tesɛa yelli-s tezweǧ 5 iseggasen ayagini, argaz-is yeqqar ur yelha ara yid-s. Tura nekkni tebɣa ad tt-nweṣṣi ar uberru. Ur nezmir ad nweṣṣi yiwen ar uberru. Xaṭer-nni أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Ur nezmir ad s-nini yiwen, weltma-tneɣ-agi neɣ yemma-tneɣ-agi, amek iruḥ bru-yas-d i yelli-m. Tagi d tamezwarut, ilaq yelli-m ad twaliḍ amek ad teqqim din. Ilaq ad twaliḍ amek ad tṣelḥeḍ. Ilaq ad twaliḍ amek ay yili, yeɛni, awal gar argaz akked tameṭṭut. Ayen llan uguren-agi, ilaq ad s-tiniḍ, ilaq ad tenniḍ ad d-nerzef ar ɣur-wen, ad nwali acu akka i yellan. Ce n'est pas amek ad tḥewṣeḍ, amek ad tebruḍ, xaṭer ḥaǧa isehlen. Ad s-tiniḍ bru-yas, ruḥ ar la justice, ar juge de paix, rfed lqaḍi, ḥaǧa isehlen annect-agi. Mais ḥaǧa iweɛren, والصلح خير. U Ṛebbi subḥanahu qal-d والصلح خير, iqal-d إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما والصلح خير. Iqal-d aya xir ma yella temṣalaḥen gar argaz akked, s lxuṣuṣ ma ilin dderya. Ilaq ad twali ɣef ayɣer. Tenna-d ulac lemɛacara gar-asen, ulac, yeɛni, izerfan gar-asen, ttɛicin kan akkagi, kul yiwen weḥd-s. D ṣṣeḥ, ilaq ad nruḥ ad nwali ɣef ayɣer. Ilaq ad neqqim, ilaq ad nehḍer akked urgaz-agi. C'est ça, il faut faire un effort pour voir pourquoi. Une fois yiwen yeẓra ɣef ayɣer, mbeɛd ad iẓer, ad ifṣel tamsalt. Ma yella zemren ad kemmlen, ma ur zmiren ara, akka, ur zmiren, c'est Radio Tizi Ouzou, ad berrun medden, axaṭer déjà berru aṭas i yellan. Ncallah, ala. Nettḥewwis kan ad nessenɣes, mačči amek ara. Ncallah, a ccix. Weltma-tneɣ Malika i ɣ-d-isawlen, d-tehder ɣef lḥiǧab, d asexdem n les couleurs. Tura, ssutra-agi, Rebbi ur d-ifṣel ara di Lqur'an kan. Ur d-ifṣel ara fell-as. Ur d-ihder la tella la couleur, la kada, Leqbayel ttlusun si zik, matalan, timḥerramt, ttlusun taqendurt n Leqbayel, anda nniḍen ttlusun d aberkan, anda nniḍen kada, tagi d ssutra, si kul yiwen yesɛa la tradition tacerɛit, taneṣlit-ines, les traditions-ines, ur nezmir ad nekcem ddin, yeɛni, ad nfasi ayen yellan comme tradition. Non. Les traditions-agi llant, ad qqiment, ssutra, ad s-nsemmi ssutra, c'est tout, ad iṣer yiwen iman-is, amma yakk les couleurs-agi yakk, ça n'existe pas, ni l'ayat, ni l'aḥadit. Ula d l'aḥadit, yiwwas, akkagi, ad tḥewwiseɣ baḥt, iwakken ad afeɣ est-ce que yella, ad tafeḍ ula ḥedd. Leɛmer nebda asmi s-nini keččini wagi, la couleur-agi kada, abadan. Déjà netta, mara s-nini ḥemmleɣ azeggaɣ, mara s-nini ḥemmleɣ aberkan, mara s-nini, yeɛni, c'est d Rebbi i d-yefkan irkelli lumuṛ-agi, llant di lumuṛ i d-ixleq Rebbi subḥanahu, ama deg igenwan, ama di lqaɛa, ama di les couleurs-agi d Rebbi subḥanahu i t-id-ixelqen. Irkelli lhat. Donc, acu, lmuhim ad iṣer yiwen iman-is hada makan. C'est tout. Weltma-tneɣ Fazia, i ɣ-d-isawlen, tehder-d ɣef lweswas, tenna-k ɣef tẓallit tettɛifi imukan, tettɛifi aman. D ṣṣeḥ, tagi d aseqsi-nni i iɛeddan akkenni. Mi d-nenna akken ur ttẓalla ara ma tebɣa kra ixxamen. Tura nekk ad s-nini belli taẓallit d lferḍ. Ccek-agi, cciṭan i t-id-ikecmen. Xaṭer ur d-ikcim ara anda ilaq. Fayɣer? Xaṭer nnan-as aman zeddigen, aman zeddigen. Iwacu kečč ad tkecmeḍ deg uqerruy-ik belli ur zeddigen ara? At wexxam nnan-ak aman zeddigen, tzemreḍ ad tesweḍ, tzemreḍ, ilaq ad tcukkeḍ akkagi, ur yelha ara même ɣef uxxam-nni. Ur yelha ara ɣef uxxam-nni, ad tcekmeḍ ccek di kullec, ur ak-yenna aman-agi zeddigen, tweḍḍa, ẓẓal s yes-sen. Wagi ur yesɛi ara lḥeqq deg wannect-agi, wagi ccek-agi min cciṭan. والوسواس من الشيطان الذي يوسوس في صدور الناس, as-iqqar akka, netta as-qqaren lyaqin. Lyaqin quand même, ma k-yini yiwen wagi zeddig, zeddig. Ma k-yini wagi tzemreḍ ad tesxedmeḍ, wagi tzemreḍ, akk d lɛibad, yeɛni, ur zeddigen ara, ur twalaḍ belli k-umsen partout, kada. Winna, n ṣṣeḥ. Ama nnan tagi ak-d-inin zeddig, ilaq yiwen ad yawi, c'est vrai, di tmurt rubbama, acu yettkecmen, yekcem aɣebbar. Yekcem lḥaǧa rubbama n lḥayawan, xaṭer tini dinna, mais wagi nenna-d mačči d nnaǧasa. Nnaǧasa nemsefham fell-as, d lḥaǧa i d-yetteffɣen s lɛebd, ama d aman n tasa, ama d lumuṛ nniḍen i d-yetteffɣen, wagi d nnaǧasa, dagi ulac annect-agi, donc ad tettweḍḍa, ad tẓall. Testeɣfer kan. Testeɣfer kan, wagi d lwasawis n cciṭan wagi. Ccix, weltma-tneɣ Zuhra i ɣ-d-isawlen, tenna-k ɛamayen-agi tezweǧ, tuɣal-d tebra-d di Remḍan-agi-ni, tenna-k yernu argaz-is ur ittuẓum u yernu yetteskar, tenna-k ayen akk, ccɣel Remḍan, tenna-k nekk ilaq nettat ad s-d-isewwen, tenna-k ayen akk tella yid-s tɣerm-it, teɣrem kra, mazal wayeḍ. Tazwara, ur tt-ikellef ara Rebbi akk ad teɣrem ussan-nni. Ussan-nni, netta yečča, nettat tuẓam. Ama tesseww-as-d, axaṭer-nni d tameṭṭut-is. Deg ur tezmir ad texdem amek nniḍen. Ukan d yiwen nniḍen, nezmer ad s-nini, ukan d mmi-k, ad k-yini, ad s-tiniḍ ala. Keččini tesɛiḍ mmi-k ur yettuẓam ara, ad s-yini yemma ssewwi, ad s-yini ur ssewwayeɣ ara. Mais d argaz-is. Elle est obligée. Yezmer ad taweḍ lḥala ar tiyita, yezmer ad d-tawi ugur ameqqran, yezmer ad tessufeɣ seg uxxam. Donc, nettat, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Tagi ur tt-ikellef ara Rebbi i wakken ad tuẓam ussan-nni i yečča netta. Ddnub af yiri-s. D'abord, ilaq ad nefhem tagi, ddnub af yiri-s. Ula ma yella tessewwi-d, ddnub af yiri-s. Netta i yeččan, ddnub af yiri-s. Wagi d ayen kul yiwen weḥd-s. Rebbi ad iḥaseb kul yiwen weḥd-s, ama tuẓam.